Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 8 tut 1 ciq kèní 3 ciq høq svmaré rìí Yesu dvzumòe. Wemèpvng kvdv́ngte màlé dvgvp Yesu nø koqcán 12 pè nvng gvray mungdv̀n dvbùshv̀ngkà dvshvngò taq sórí wamà rìngzì vrv̀m svng tvríshìá mì. Vzv̀ng Yesuí cv́ng mvgv́m nvng záyv̀ng tiqpv̀npv̀n dvbvna yv̀ngà we svmaré tiq mvdò gø zv̀ná mì. Vrá cáng shvngøt lòng lúngā vpmà mè Magdale mè Mari nvng Herod chø̀m øp pè Kuza chø̀m mè Yoanan nvng Susana nvng dvgá mèmē mèí gø cv̀nò sórí angmaq vdè gùmsùng lá ngò nø Yesu nvng koqcv́nrì svng dvzumòe. Mòngkà ètánøng we shóngshø̀ng we pèmè vnvm vchvng maq shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.